archwilydd yw bod awladfa ar hyd y blynyddoedd wedi bod yn ddefnyddio i Gymru fel math o drych mwyn myfyrio trafod ac asesu ei hunaniaeth genedlaethol ei hun, yn enwedig o ystyried ei gofidiau a'i phryderon ynglyn â'r hun i'w Cymreigtod. Mae'r wladfa mewn ffordd yn aros ar gyrion pellaf os nad y tu allan i ffiniau Cymreigtod yn dibynnu ar y diffiniad. O'r herwydd mae'n ymddangos mewn modd unigryw fel safle fanteisiol i edrych ar y meddwl Cymreig. Wrth gwrs, mae canrif a hanner o berthynas rhwng Cymru a Patagonia yn gyfnod rhy hir i ymdrin ag ef yn ystodlon o fewn cyfyngiadau traethawd PhD. Dyma fe'n derfynu canolbwyntio felly ar gyfnod rhwng dau ddigwyddiad allweddol yn hanes Cymru a Patagonia. Ar y naill llaw, ceir dadganoli cyfansoddiadol, gan gynnwys referendwm 1997 a sefydlu Cynulliad Cenedlaethol Cymru yn 1999, sy'n gorgyffwrdd â dechreuad prosiect yr iaith Gymraeg yn Trwbwt. Ar y llaw arall, ceir canmlwyddiant hanner o'r wladfa yn 2015. Mae'r canmlwyddiant hanner yn cynrychioli cyfnod arbennig yn ei hawl ei hun, ac am hynny mae'r achosion sydd o ddiddordeb arbennig i mi wedi gweld golau dydd rhwng 1997 a 2013. Ond pa bryd a sefydlwn fel man cychwyn yr arfer o wneud defnydd o'r wladfa i ddychmygu Cymru? Yn y 1940au, mae Arbryn Williams yn dechrau'r arfer o bortreadu Patagonia a'i phobl o safbwynt Cymru. Mae'n holl bwysig cadw mewn cof ei ddylanwad dros nifer o ddegawdau mwyn deall ei effaith sylweddol ar y dychymyg Cymreig. Mae gan Williams fath o fformiwla yn ei waith sy'n cyfuno tair elfen: genre poblogaidd neu briffrwd, rhywfaint o wybodaeth hanesyddol ac agenda neu syniadau personol. O ran genre, roedd y westerns yn ganolog ymwneud ffilmiau heb os y diwydiant adloniant mwyaf boblogaidd yn ystod o'r rhan helaethaf o'r ugeinfed ganrif. Ac mai o flaenau Ffestiniog ar Hanne Williams, fe dreuliodd ddegawd pan oedd yn ifanc yn Nyffryn Camwy a hynny mewn cyfnod pan nad oedd lawer o gyfnewid rhwng dwy ochr yr Iwerydd. Dyna Williams felly yn mynd ati i greu a chyflwyno Patagonia llawn cowboys a bandits tebyg i Gauchos de America ond rhai sy'n siarad Cymraeg. Mae'r cymeriadau hyn ar bywyd hwn yn dod yn gyfrwng dylfrydol i feddwl am bosibiliadau a chyfyngiadau bywyd yn Gymraeg heb ddelio'n uniongyrchol gyda chyd Gymru cyfoes. Fel y mae Utopia wedi gweithio'n hanesyddol i ddychmygu cymdeithas debyg ond amgen, da'r wladfa'n ffordd hylaw o ddychmygu realiti amgen a allai effeithio ar y realiti go iawn. Erbyn y 60au, mae Williams yn newid cyfriadu ar y felynyddol. Mae'n gadael llen plant ac yn dechrau cyhoeddi nofelau i oedolion. Mae'r pontiau'n dangos datblygiad ei syniadau am Gymreigtod heb ollwng gafael ar y cymeriadau a'r lleoliad a'i gwnaeth yn adnabyddus yn y byd llenyddol Cymreig, i'r wybodaeth hanesyddol efallai'n dyddio. Fel enghraifft amlwg, mae'r ffrithiant rhwng y genhedlaeth gyntaf a'r ail genhedlaeth o fewnfudwyr yn un sydd o leian 50 mlwydd oed erbyn y 60au, ac eto yn dod yn ganolog i blot Rebel, nofel a gyhoeddodd ym 1969. Ni ddylai hynny yn syni o ystyried mor amlwg ar y pryd oedd delwedd y rebel ifanc. Dyma adeg Mai 1968 yn Ffrainc a llofruddiaeth Che Guevara yn Bolivia. Williams ddim yn gollwng Patagonia phobl o'i cyfandir ac nid yw'n colli chwaith yr arfer o gyfuno naratifau boblogaidd a'i plethu fewn i'r hanes mwyn creu ffuglen ddefnyddiol i gloriani a barnu ei gymdeithas ei hun. Mae'n cyfnod pan nad oedd technolegau cyfathrebu a thrafnidiaeth mor ddatblygedig ar hyn ag eir heddiw, teyrnasodd Williams fel yr awdurdod pennaf ar Patagonia fel maes am blynyddoedd. Prin y dadleuwyd ei persbectif a daeth ei ddychymyg ei syniadau am wladfa yn rhan anatod y dychymyg cyfunol yn Nghymru. Arwy'n cynnig bod y fformiwla hwn o greu portread am Patagonia gan ychwanegu elfen neu elfennau hanesyddol ato a'i cyfuno â syniadau personol, a hynny gyda'r bwriad o feirniadu elfennau o'r Gymdeithas Gymraeg eu Iaith, yn dal i fod ar waith ar droad y mileniwm newydd yn Nghymru. Bu diwedd y 1990au a'r 2000 cynnar yn drobwynt gwleidyddol arbennig o ddwys yn Nghymru. Ewch y don gyntaf o weithiau llenyddol yn rhaglenni dogfen yn y 60au a 70au dan nofel Arbryn Williams ar BBC yn bennaf. Dyma gyfnod lle roedd Cymreigtod a statws gwleidyddol Cymru yn bwnc llosg digynsail. At hynny, dathlodd y wladfa ei chamlwyddiant yn
1965 gan ei gwneud hi'n dylfrydol i weithredu fel dyfais oedd yn galluogi cymharu a dychmygu'r gorffennol, y presennol a'r dyfodol. O gymharu, ymddengys 1980au a hanner cyntaf fel 1990au yn wag fel petai, adlewyrchiad o fath arall o frwydrau gwleidyddol yn yr hen wlad. Nid oedd dychmygu Cymru fel uned wleidyddol a hunaniaeth Gymreig yn fater bris rhagor. Hynny yw, tan i'r amgylchiadau newid digon i wneud referendwm yn bosib yn 1997 a dechrau proses datganoli. Yno, ceir Aidon, lle mae nifer o nofelau, ffilmiau a rhaglenni yn cynyddu'n arw. Dyma hefyd adeg stadiwm Millennium, Cwp ar Rygbi'r Byd 1999, Cwl Cymru, a chan boblogaidd o dan deitl awgrymog fel International Velvet gan Patagonia. Mae gan International Velvet linellau fel Deffrwch Gymru Cysglyd Gwlad y Gan ac Every Day When I Wake Up, I Thank the Lord I'm Welsh. Roedd Cymru unwaith eto'n barod i gloriannu natur Cymreig todau statws fel gwlad o fewn cyd-destun rhyngwladol. Sydd yr eir ati felly i ddehongli'r dychymyg Cymreig? Pa gysyniadau sydd o gymorth i edrych ar destunau llenyddol a chlyweledol? Beth yw'r fframwaith damcaniaethol sy'n cyfiawnhau cymhlethdod y pwnc? Mae'n bwysig nodi bod teithio Patagonia yn hanesyddol wedi bod yn ddyfais i nifer o unigolion o bedwar balid neu o identity reset neu ail-diffinio eu hunaniaeth. Falle mae Bruce Chatwin yn bod thrwy yw'r rhai mwyaf adnabyddus ym llenyddiaeth daith traddodiadol, diolch i'w cyfrolau in Patagonia a diolch Patagonian Express. Ond er nad oes gan y Cymru fonopol ar be gwneithafol cyfandir America fel lleoliad ar gyfer profiad hun am ddarganfod, mae sefyllfa'n un wahanol. Mae'r broses o ailwampio hunaniaeth bersonol yn tueddu o'r gyffwrdd a chwestiynau ynglyn eu hunaniaeth genedlaethol. Fel man cychwyn, mae cysyniadau theori llenyddiaeth daith yn allweddol wrth ymdrein â phortreadau o Patagonia yng Nghymru. Boed o ganlyniad i daith go iawn neu daith dychmygol gan awdur, cynnyrchydd neu gyfarwyddwr. Er nad yw'r portreadau hun o reidrwydd yn cydymffurfio a diffiniad clasurol o lendeithio, fel arfer cyfrol sy'n adrodd am daith wedi chwblhau, mae'n bosib dweud bod rhai nofelau, rhaglenni dogfen a ffilmiau yn rhannu'r un nod a dull ar math hwn o lenyddiaeth. Maent yn portreadu pobl a llefydd pell ar ôl ymweliad, bod hwn o'n un ffeithiol, ffuglenol neu'n gyfuniad o'r ddau. Mae hefyd yn tynnu ar theori ffeministaidd a theoriol drefedigaethol sy'n cynnig cysyniadau canolog i ymdrin â materion fel hunaniaeth, arallrwyd, ysrydebau, y cyfarwydd exotig, stasis hanesyddol, syllu gwrywaidd, cyplysu rhyw a lleoliad ac yn y blaen. Fel mae Carl Thompson yn hyn gyfrol traw-writing, y deunydd a gynhyrchir gan bobl sy'n teithio gan rhoi cyfrif o'r hun yma'n sy'n wedi profi, tells us much more about the conceptual matrices, the conscious and unconscious assumptions, and frequently the ambitions of the individuals and communities that produce them, than they do about the people or place they purport to describe. Enghraifft, felly, yn 2005, penderfynodd yr actor Matthew Rhys groesi'r paith o'r Dyffryn Camwyr Andes yn hwmni criw o gawtios o ddras Gymreig. Profiad gafodd ei recordio ffurf rhaglen dogfen a llyfr bwrdd coffi dwyieithog sy'n cyfuno ei fyfyrdodau a lluniau, croesi'r paith, Crossing the Plain. Fe'i gyhoeddwyd y llyfr yn 2010, a hynny'n amserol iawn, gan mai dyna'r un blwyddyn pan lansiwyd y ffilm Patagonia gan Mark Evans a mae Rhys yn syrennu ynddi. Erbyn hynny roedd Rhys wedi dechrau dod yn adnabyddus fel actor y tu hwnt i Gymru, a'i gyd-seren Ionia Roberts un actorion ddim ond anghofio'r chwaith am Duffy y gantores sydd hefyd yn adnabyddus y tu allan i Gymru. Dyma felly gyfuniad o angerdd dros antur am Patagonia oherwydd rhesymau personol a chysylltiadau hanesyddol, sy'n adlewyrchu gymgais i ddod hyd i diweddariad hunaniaeth ar lefelau personol a chenedlaethol. Yn hynny o beth, dyma ddyfyniadau o croesi'r paith. Mae miloedd o dwristiaid yn ymweld â Patagonia flynyddol, ond fel cannoedd o dwristiaid Cymreig, des i daliaeth fechan trwbwd am resymau penodol iawn, gan wybod y dwn o hyd i gapeli ac ystafelloedd te Cymreig yn nythu yn y Pampas ac y ble fy mamiaeth ar waith yn eich chymunedau. Hefyd, ar diwedd y llyfr yma'n dweud, y daeth hon y profiad mwyaf fy mywyd am sawl rheswm, ond un yn arbennig, wedi mi treulio trwch fy oes yn actio, dyma fi wedi gorfod wynebu un o brofiadau lleith i mywyd, a'n fys nid chwarae rhan anes i, ond ei byw. Ro'n i wedi cychwyn ar jobyn o waith heb wybod yn iawn a fyddwn yn gallu gyflawni,
ond fe wnes i. So ni'n gallu gweld hunaniaeth ar lefel genedlaethol a hunaniaeth ar lefel personol. Yna fi yn Patagonia mae rhys yn actio, ond yr hun mae'n bortreadion seiliedig yn ôl hyn ar ei brofiad breal. Felly, o ystyried proffil rhyngwladol a nodweddion ffilm sy'n debygach gynhyrchiad Hollywood a hon yn cynnwys elfennau western, dyma wrthrych cymleth i wedd. Fe sawl portread o'r wladfa, mae'n hyddi darlleniad pellach na'r hun a gynigir gan y cysyniadau a grybwyllir uchod. Un o'r prif wersi a ddysgais y maes technolegau newydd ac addysg yw'r broblem o geisio dadansoddi ffenomena newydd gyda hen gategoriau. Rhaid bod yn ofalus felly wrth geisio cymwyso cysyniadau neu damcaniaethau lle weithio ar ryw gyntaf gan fod gwerthusiad o gofalus o'r dystiolaeth yn dangos ei bod yn llai perthnasol. Dyna pam mae'r ymchwil hwn yn cynnig dull traws disgyblaethol i ddehongli'r portreadau'r wladfa ac yn gynnwys cysyniadau o feysydd academaidd ychwanegol. Yn hynny o beth mae astudiaethau'r cyfryngau cymdeithasig diwylliannol a semiotig oll wedi profi'n o werthfawr. Ar sail hyn felly, mae'r ymchwil yn cynnig strwythur i adlewyrchu ar y naill law gorpws cyfoethog llenyddol a chlyweledol o'r 20eg ganrif sy'n gweithio mewn ffordd rhyngdestunol. Ar law arall, mae'n mynd at i ddehongli testunau penodol. Yn gyntaf, ceir y panorama o bortreadau'r wladfa ers y 40au, ac wedyn 3 astudiaeth achos. Rhaglen ddogfen gan S4C o 1908, o'r enw Patagonia yn o hyd, drama ddogfen separadog yn grif rhys o 2010 a nofel gan Ion Cyd Un o Blew i Ti a gyhoeddwyd yn 2011. Mae cyfyngiadau traethodoethuriaeth yn golygu nad yw'n bosib cynnwys testunau perthnasol eraill, ond bydd natur rhyngdestunol y dehongliad yn ystyried corpws ehangach o nofelau, rhaglenni, ffilmiau a llenyddiaeth daith traddodiadol. A fa ti nawr i rannu darn penodol o'r syniadau a grybwyllwyd o'r blaen ar ffurf rhan o ddehongliad Un o Blew i Ti, a dyma gyd-destun y cyhoeddiad. Gyd-destun lleol. Cyfnod cynnar o dadganoli a sefydlu cynulliau genedlaethol Cymru, ffrwydrad o destunau llenyddol a chlyweledol am y wladfa yn ogystal â gweithiau dadansoddol yn gyffredeg mewn gyhoeddiadau llenyddol. Cyd-destun rhyngwladol, mileniwm newid a 1-2K, prosesau globaleiddio economaidd, cymdeithasol a gwleidyddol yn cyflymyn dwys, twf technolegau cyfathrebu a thrafnidiaeth, twf y diwydiant twristiaeth ac yn y blaen. A canlyniad y deibeth, cwestiynau a phryderon ynglŷn â safle Cymru fel gwlad, hynny yw fel uned wleidyddol yn y cyd-destun rhyngwladol. Cwestiynau a phryderon ynglŷn â hunaniaeth genedlaethol. Beth yw Cymreictod? Neu'n fanylach bydd, beth yw Cymreictod dymunol a beth yw Cymreictod anymunol. Mae Un o Blew i Ti yn dilyn Lewis Arturo Richards, dyn ifanc sy'n hynny o Drew ond a symudodd i Buenos Aires, sy'n penderfynu teithio i Gaerdydd i wellu Gymraeg ac archwilio ei dras. Byddwn ni'n awgrymu bod nofel yn gwrthdro i'r syniad cyfarwydd o deithio i Patagonia wrth ddod â chymeriad o De America i Gymru. Ac eto, yn y bon, nid nofel am Patagonia mohoni, ond nofel am wahanol fathau o Gymreictod, rhai dymunol a rhai anymunol. Mae Lewis yn cyd-fynd yn union ag archdeip o wladfawr gallu ystyried yn seiliedig ar gymeriad gan Arbin Williams, sef gawcho sy'n siarad Cymraeg, dyn tanbaid a rhydd nad ydy'n cydymffurfio ar gymdeithas. Mae Lewis yn wryw, siaradwr Cymraeg rhugl ond heb ar y Saesneg gyda gwallt tywyll a chanddo arlliw Lladinaidd, gyda meddwl agored, rebel, angerddol ac yn y blaen. Yn y ffilm gan Mark Evans, Patagonia, dyna sydd y bortreadu'r cymeriad Matthew Rhys hefyd. Mae ddisgrifiad cyfarwydd hefyd o wedd y perfformiwr Renai Griffiths fel yr ymddangosodd yn y 70au, neu yn y ffilm Gaucho ym 1983 ac yn y drama dogfen Separado yn 2010. Ar yr un pryd, ceir yn y nofel ystod o gymeriadau benywaidd o Gymru sy'n cynrychioli amrywiaeth o ran cyfyndir dosbarth, diwylliant, personoliaeth ac ati. Y grymaf ei bod yn cynrychioli gwahanol fathau o Gymreictod sy'n arwain at feddwl am y cyplysu rhwng rhyw a lleoliad bresennol mewn gweithiau creadigol eraill. Mae rhai o'r cymeriadau benywaidd Un o Blew i Ti yn cael eu cymeradwy am ymgorffori math positif o hunaniaeth genedlaethol, tra mae eraill yn ymgorffori'r hyn y dylai Cymru ei anwybyddu neu ei ddiystyru os am adeiladu gwlad werth chweil.
Ar yr un pryd, mae'r wladfa'n cael ei phortreadu yn hermau stasis hanesyddol, hynny yw lleoliad a phobl wedi hangori y gorffennol. Mae'n elfennau negyddol hanes Cymru wedi cael ei trosglwyddo i Patagonia a dim ond rebel o gymeriad sy'n gadael bro i fagwriaeth ac yn cael perthynas gyda merchdy Gymraeg yn cael ei achub. Hynny, dydy Lewis ddim yn cael beirniad i Cymru eich ymlethdodau oherwydd yn y pen draw gweithaf ei Gymraeg rhugl tra mor ydyw. Mae cyfyngiadau sefyllfa fel rhywun cyfarwydd exotig yn amlwg yn y llinellau canlynol. Tra mor roedd o hyd yr gweithaf ei gysylltiad o sbrydolaeth rhefeg i deidiau, atgoffodd ei hun nad oedd yn gyflawn aelod o'r llwyth oherwydd hynny doedd ganddo ddim hawl beirniadu na theimlo'n ddig rhag iddo frifo teimladau'r wladorion, ond i dyna'r drefn ledled y byd, gadael wnaeth ei deuluau ond roedd y rhain yma o hyd. Felly mae arallwyd Lewis yn cael ei bwysleisio. Dydy rhannu'r iaith ddim yn ddigon, mae rhaid bod yn rhan o'r un llwyth, hynny yw bod yn rhan o diriogaeth Cymru. Mae llinellau'n arwain at feddwl hefyd bod yn ôl un o'r blew tîm yn bosib i Gymru bod triadiau gwerthus o'r wladfa i defnyddio fel ffôn fesur, ond nid i'r gwrthwyneb. Ac eto mewn gwirionedd mae Lewis yn enghraifft glir o'r mecanwaith taflunio, projection. Yn y cymeriad hwn, taflunu'r ffantasiau fel agwedd rebel ei ymddygiad angerddol. A dyma rhai enghreifftiau. Ei fod yn dramorwr, neu achos ei fod yn dramorwr, fe ddaw Lewis yn offeri ddyfrydol i farnu elfennau yn ymunol o'r Gymdeithas Gymraeg, mae cymeriadau Gerallt a Llinws yn ei ymgorffori. Dywedai Thompson yn travel writing bod the others that travellers used to define their difference and implicitly their superiority may also be drawn from their own culture. Even in the context of home travels, the traveller is by definition a more mobile figure than many of the locals he or she encounters. And on the basis of that fundamental difference, travel writers often claim for themselves a greater breadth of knowledge or a greater degree of sophistication, open-mindedness, and or modernity. Ar dechrau'r nofel, dyma sydd mae'r narratif yn cymharu Lewis a Gerallt a Llinws. Gwylio'r ddau o'r rhaglen Gymraeg o'r blaenau yn ddigwestiwn gan wenu a fforthion y mannau iawn. Ychydig o deledu y byddai yn ei wylio yn ffrado Buenos Aires, gweld gan Lewis siarad a thrafod, a dadlu a phrofocio. Procio'r mwyn profi fod yn dal yn fyw. Hynny dyna oedd dawn y Bordenio. A wedyn, pa mae Lewis yn siarad gyda'i mab Gareth a Llinws, Thomas, mae'n dweud, wel, yr hen Thomas, mae ti'n fwy agorad dy feddwl nad y rieni. Neu ydych chi ddim yn gwybod sydd drin bobl sy'n wahanol i chi, a ydych chi'n syni wedyn pan fyddwch chi mewn cwmni cymysg cilni ydy hynny. Ond taflunio'n hefyd nodweddiadol y Cymru Cymraeg, fel y gallwch gweld yn ei fyfyrdodau am Arthur Phillips, y cyn dad am fudodd i Patagonia. Dwi'n siŵr nad fodd yr unig un i ddianc i'r wladfa am rhesymau amheus, cofiwch. Rhaid bod yna gyfrinachau diddorol yn tu ôl i sawl un o'r wyneb i hir Calfinaidd mae dyn yn ei gweld yn yr hen ffotos, cyllwydiodd Lewis. Dwi'n deud wrthych chi, mae mam yn mynd i gael y fath sioc pan glywed hi fod sylfaenydd y llinach arwrol dim hanner mor arwrol wedi'r cyfan. Ac yn debyg eto nes ymlaen ond yn glinau dyfodol. Am faint gallai hi, ni fam, gadw'n dawel cyn ymgrymu dylega bliel ac yntau symud i drelew. A rhywle yn rhomil ei rhestr hir yn digon dwfn i beidio bod yn amlwg bydda'r ysgol Gymraeg. Chwarddodd Lewis yn dawel wrth ei hun, ond Bordenio oedd Gabriela, merch y brifddinas, a chentwr Cymraeg yn rhannol mor o bobloedd eraill o bob cwr o'r cyfandir ar tu hwnt. Beth fyddai'r o'i babi felly? Beth fyddai iaith? Chydig mwy nag esgus ydy taith y prif gymeriad Patagonaidd felly. Unwaith eto o grymaf ei bod yn ddefnyddiol i drafod gorffennol, presennol a dyfodol Cymru fel gwlad neu fel cymuned dychmygol fel y byddai Benedict Anderson yn ei ddisgrifio. Am hyn i gyd, byddwn ni'n herio'r syniad triliedig fod wladfa wedi rhamanteiddio erioed fel y dengys archwiliad agos o'r amrywiaeth o ddisgyrsiau a fi'n cylchredeg ers cyfnod Arwyn Williams yn gyfochrog ar ddylfrydu byd deuoliaeth erioed yn y dychymyg Cymreig. Yn gyntaf, am heirnad i'r wladfa cystal ag yma'n swnio, hynny'n deillio o bryderwn cymdeithasol a gwleidyddol y foment. I rai roedd hi'n fethiant o ran sefyllfa ieithyddol, i eraill fel hwn oedd Arwyn Williams, i eraill fel Gareth Miles, mae hedifaidd iaith grefyddol yn problematig.
I eraill eto am fod yn ddihamfa rhag anghenion brys Cymru, ac yn ddiweddar fe beirniadwyd hefel enghraifft o drefedigaeth gyfatebol i'r ymerodraeth Brydeinig neu yn geiriau Mici Plwm am fod yn disgyn dosbarth canol Cymraeg. Mae'r amheuon hyn yn gysylltu'n uniongyrchol ei statws fel sefydliad Cymraeg e wreiddiau a fentrodd y tu hwnt i ffiniau gwerthfawr Cymru. Rhaid cofio bod yr hunaniaeth Gymraeg wedi hangori'n ddwfn yn yr iaith a diriogaeth fel uned anatod. Wedi'r cyfan un o gwestiynau pwysicaf ac amlaf y Cymru yw o ble wyt ti'n dod yn wreiddiol, fel y grisialir yn heitl nofelion cyd. Mae'r syniad o ienolog ac yn agos at ganon y Cymru Cymraeg ac eto mae'r wladfa'n herio'r sicrwydd hwn ac yn ysgogi mwy o gwestiynau. A ellir ystyried y gwlad fawr yn Gymreig os ydynt yn hapus fel archentwyr hefyd, a yw bosib bod yn Gymro neu Gymraes y tu allan i diriogaeth a chymuned Cymru. Does dim ma'n debyg i gartref yn dweud gorau Cymro oedd i cartref. I gloi, hoffwn gyfeirio at ddau darn sy'n tynnu sylw uniongyrchol at rôl o wladfa yn y dychymyg Cymreig, un gan Bobby Jones a'r llall gan Gareth Miles. Fel welwn uchod, mae Gareth Miles yn beirniadu dylanwad anghydffurfiaeth ac eto yn gorffen ei erthigl dylanwad Patagonia ar meddwl ar dychymyg Cymreig gyda'r geiriau canlynol. Nid yw'n ddigon i ni ymgyrchu dros barhad yr iaith Gymraeg a'r diwylliant dylem osod ein hymgyrchoedd mewn cyd-destun gwleidyddol ehangach. Wedi nhw'n wneud hynny gan arddel egorion ar ddelfrydau democrataidd ysgogol y gwlad fawr cynnar i hwyliau Patagonia, rhyddid, cydraddoldeb, brawdgarwch a chwaraegarwch, heddwch rhwng pobloedd a chynhedloedd cyfiawnder cymdeithasol a gwrthimperialaeth. A phedwar deg o flynyddoedd yn hynt ddywedodd Bobby Jones yn ffars Patagonia. Yn hynny o beth, nid oedd Patagonia fel yr awgrymodd rhai yn drych cywir iawn o'r hyn sy'n ar gerdded yn Nghymru heddiw oherwydd roedd y weledigaeth o Eldorado a losgau ymynwys yr ymfudwyr Cymreig mor wahanol i'r weledigaeth o gartref hynod o wlad, lle nad oes rhaid gweithio yn y caberthu yn y mynyddau blinedig y Gymru ifanc gyfoes. Methiant oedd Patagonia ond methiant wrth weithredu wrth wneud yn hytrach na siarad. Awgrymaf fod Jones yn dewis y teitl yn bwrpasol i gamarwain. Mae'r clickbait fel petai yn denu sylw'r darllenwyr yn enwedig y rhai amheus neu'n wrthwynebu sy'r ymfideo Patagonia. Ar olwg cyntaf mae'n edrych fel bod pwnc yr erthigol yw'r wladfa, ond wrth cario ymlaen, mae'r awdur yn dangos yn glir mae barnu i gyd Gymru yw pwrpas y dam. Cymaint y gwahaniaeth rhwng syniadau a bydolwg y ddau awdur dan sylw fan hyn, maen nhw'n dod o hyd i rhywbeth i'w gamol a rhywbeth i'w ddiystyru am wladfa. At hynny mae'r ddau yn cydnabod bod y wladfa'n sefyll ar ymylon yr hunaniaeth Gymreig ac eto'n ddefnyddiol i asesu'r hunaniaeth genedlaethol tra'n herio Cymru Cymraeg cyfoes, boed yn y 60au neu ymlynyddoedd cynnar y mileniwm presennol. O wrthrych mor gymleth, mae'r dehongliadau ohono yn mynydd dull traws disgyblaethol mwyn osgoi'r perigl o orfodi golwg neithiwr i benodol arno. Ac mae'r gwahoddiad hwn i edrych ar y llun mawr hefyd yn gynnig allai effeithio ar y ffordd y caiff wladfa ei hun i ddehongli heddiw ac yn y dyfodol. Diolch yn fawr.